Ити күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги төрөөбүт дойдубут Арассыыйабыт бары муннуктарын холбоон тутар сабын, тимир суолун кини Саха сиригэр тутуллуутун, сайдыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Аан дойдуга бастакы паровозка анаммыт тимир суол Англияҕа 1825 сыллаахха тутуллубута. Онтон Арассыыйаҕа маҥнайгы тимир ыллыктар Санкт-Петербургтан Царское селоҕа диэри хайысханан ууруллубута. Онтон биһиэхэ суол сүүстэн тахса сыл буолан баран биирдэ кэлбитэ. Тоҕо оннук буолбутун салҕыы истиэххэйин. Бастакы тимир дьыра оҥоһуллуутун туһунан 1900 сыллартан кэпсэтэн саҕалаабыттара. Ол эрээри Япония, Арассыыйа аан дойду бастакы эһэриилэрэ буолбуттарынан сибээстээн тохтоон иһэллэрэ. Онтон 1931 сыллаахха биирдэ эһири дойдуну үөрэтэн саҕалаабыттара. Онтон 1960 сылларга биирдэ чуолкай тутар санааҕа киирбиттэрэ. Тоҕо диэтэргин саха иһиригэр күүстээхтик сир баайын үөрэтэн, чинчийэн саҕалаабыттара. 1975 сыллаахха бастакы тыын Беркакит тимир суола, онтон 1985 сыллаахха Беркакит Томмот Дьокуускай тутуллан саҕалаабыттара. Бу суол оонньуута түмүктэнэрин туһугар 1995 сыллаахха билигин киэҥник биллэр үлэлии-хамсыы сылдьар «Железные дороги Якутии» диэн акционернай компания тэриллибитэ. Бу тэрилтэ биһиги өрөспүүбүлүкэбит сүрүн компанията, экономиканы сайыннарар чааһа буолан турар. Сүүрбэттэн тахса эрэ сыл иһигэр оҥоһуллубут тимир ыллыктар билигин биһиги дойдубут сирин баайын үөрэтээһинигэр, тиэйээһинигэр улахан күүс-көмө буолаллар. Ону таһынан араас улуустарынан ыытыллыбыт тимир суоллар нэһилиэнньэҕэ да туһалаахтар. Ыраах кытыы сытар сирдэр олохтоохторо төгүрүк сылы быһа ханна баҕарбыттарынан айанныыллар, саамай наадалаах табаардары туталлар. Үлэлээн саҕалаабыт сылыттан ыла Саха сирин тимир суоллара тэрилтэ мөлүйүөнүнэн тонна груз, тыһыынчанан дьону таста, олус элбэх саҥа станция тутта. Холобур, биир сыл иһигэр оттонон 80 тыһыынча киһи бу компания көмөтүнэн айанныыр, биир үс мөлүйүөн тонна мал, табаар, чох уонна атын баай тиэйиллэр. Саха сиригэр тимир суол арыллыбыта олус туһалаах буолла. Билиҥҥээҥҥи диэри бу салаа сайда турар. Онон этэнэбит инникигэ биһиги өрөспүүбүлүкэбит Россия бары муннуктарын кытта холбонон туру инникигэ өссө улахан хардыы оҥоруо диэн. Көрсүөххэ диэри!